Nous sommes au 1er avril de l'année 2022 et c'est un plaisir renouvelé pour moi, mesdames et messieurs, de vous retrouver cet après-midi pour ce flash d'information. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue. Sachez que le Premier ministre Albert Ouedraogo va présenter lundi sa feuille de route devant les députés. Ce grand oral qui débutera à partir de 10 heures est un rendez-vous crucial entre le chef de l'exécutif et les députés de l'Assemblée législative de transition. Les acteurs de la commande publique examinent depuis ce matin la stratégie nationale d'achat public durable. Et cette stratégie nationale d'achat public vise à prendre en compte les aspects économiques et environnementaux dans les achats publics. Un atelier de dissémination de la stratégie organisée par l'autorité de régulation de la commande publique. Le syndicat national des travailleurs de l'agriculture tient depuis ce matin son huitième congrès ordinaire. Ce congrès a donc pour objectif de faire un diagnostic du secteur agricole dans cette situation sociopolitique et sanitaire. Selon la secrétaire générale du Synatrag, Richard Sommet, en tant qu'acteur du secteur de l'agriculture, le secteur agricole est menacé par les attaques terroristes. Plusieurs déplacés internes ont donc abandonné leur champ. Le congrès prendra fin demain. Le gouverneur de la région de l'Est a, dans un communiqué, porté à la connaissance de la population que, dans le cadre de la lutte contre la dengue, le ministère en charge de la Santé a organisé une enquête pour déterminer la fréquence et la contamination de la dengue et connaître également les types et le comportement des moustiques qui la transmettent. Le gouverneur de la région de l'Est précise que cette enquête concerne les personnes âgées de 50 ans et plus au sein des ménages qui seront sélectionnées dans le secteur 11 de la ville de Fada N'Gourma. L'enquête se tiendra du 4 au 30 avril 2022 et, à cette occasion, les enquêteurs passeront dans les ménages. Des collectes de moustiques se feront dans les ménages sélectionnés pour pouvoir identifier les moustiques qui sont susceptibles de transmettre la dengue. C'est tout pour ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis de bout en bout. Zakaria Kabore vous retrouve tout de suite pour le flash info en mooré. D sũur yaa noogo ne yãmb fãa gilli sẽn get Savane TV wakat kãngã wã yaa kiba koeesã ne moore la d na n dɩk n taas yãmb. D na n tɩg n wilg lame tɩ Burkina Faso ka ne premier ministre na n reta Albert Ouedraogo ad bãmb me na n yɩ tẽn wã sẽn wat yibeoog wakat piisã sa la b na n zĩnd député rãmbã taoore yaa sẽn na yɩl n tõog n na n wɛgse bãmb sẽn tʋʋmdã sẽn na n yɩ to-to n tõog n taas député rãmbã tɩ b na n taab n lebg n gese b sẽn na n sɩd leo-leo taaba na yet tɩ tʋʋm ninga premier ministre ne a poorẽ dãmbã sẽn moon n na n tʋme tɩ Burkina Faso kẽng taoorã bɩ a tõog n sɩd yɩ vẽenega la a yãa Burkin bi wã. B sã n kell n kẽng taoor ned kiba koɛɛsã d na n wilg lame tɩ sã n yɩ ne Burkina Faso ka ne sɛk kãseng la pakre yaa sẽn na n tõog n gese wala goos neerã raasa kũun yelle la yaa b sẽn na n ges bãmb sẽn na n kẽes b meng to-to tɩ goos neerã raasa sẽn moond woto wã bɩ yaa bũmbu sẽn tõe n nas Burkina Faso wen-vɩɩsã a naasã. B wilgame tɩ bãmb sẽn na n zĩnd ne taab sã yaa ne rasmã yiib woto n gesã b na n gesa bãmb sẽn na n tʋm to-to tɩ raasã tõog n yaa vẽenega tɩ neb nins me sẽn na n paama bɩ yaa neba sẽn tog n tʋm tʋʋmdã ne pʋ-peelem ne yetɩ goos neerã raasã sẽn na n kõ neb ninsbã bɩ a tõog n tʋme tɩ Burkina Faso a tõog n kẽng taoore. Ad sã n yaa ne sẽndika rãmb ninsã sẽn get b kooba la gʋʋlga yelle bãmb me sulga ne taaba rasmã yiib n na n gese bãmb sẽn na n tõog n tʋm to-to sẽn na yɩla tɩ goos ne tɩ sã n yaa ne kooba yellã bɩ mikame tɩ yɛl ninsã sẽn lagm n bɩ a pʋgẽ wã bɩ tõog n kolg weoogo tɩ nas Burkina Faso. B wilgame tɩ bãmb sẽn lɩk n gesã a tãnsoab n soosa sẽn lagm n namsd Burkina Faso wen-vɩɩsã a naasã kɩtame tɩ kooba ne gʋʋlgã yaa toogo tɩ bala neb wʋsgo zoeeme n bas b zagse zoe n bas b zagsame yaa sababu tɩ kooba ne gʋʋlga pa tõe yaa bũmb sẽn pa tõe n tʋme ne kɩtame tɩ b sẽn tɩ. Ne taaba b na n gesame b sẽn na n baos rabɛ ninsã sẽn na yɩla tɩ yel bãmb fãa gilli bɩ b tõog n yã yel-tɩɩm sẽn na yɩ tɩ Burkina Faso koobã leb n paas ne gʋʋlgã tõog n kẽng taoore. La b wingame tɩ sɛk kãseng ninga b sẽn moon wotone wã ad yaa beoogo la sɛka na n paga a kulemse. O sã n kẽng ne yãmb Burkina Faso wĩndig sẽn yit n baobgã re tɩ fada baobgã ad bãmb me gouverneur a zẽka koees n wĩneg tɩ yaa bũmb b sẽn yi na n maan vɛɛsgo la yaa log toɛɛm maan na n maan vɛɛsgo tɩ sẽn na yɩl n tõog n gese sã n ne weoogã bã-kãseng ning sẽn boond tɩ dẽngã bãmb sẽn na n tõog n tʋm to-to sẽn na yɩ tɩ dẽngã a tõog n sa Burkina Faso wen vɩɩsa a naasã. B na n vɛɛsame n gese baoobg ninga sẽn tar pãnga la b gesa n tũ to-to n yõkd neda la leb n paase wa a bila sẽn yaa to-to re tɩ zoa ninga sẽn wata ne dẽngã bɩ b tõog n bãng yẽme sẽn na yɩ tɩ b tõog n bao tɩ-to sẽn na yɩ tɩ dẽngã a tõog n menem Burkina Faso kaane. Rẽ me tɩg n tikame tɩ fada soolem wã ad yaa b secteur 11 pʋga la b na n kẽ maan vɛɛsgã wotone. La b wingame tɩ yaa ned sẽn ta yʋʋm 95 rẽnda la b na n maan vɛɛsgã a zug wotone. B yãkame tɩ na n yɩ avril kiuug rasem a naas sẽn na n tall n tãag rasem pitã la b na n maan vɛɛsgã woto sẽn na yɩl n tõoge n bãng dẽnga sã sẽn wat n yõkd ne to-to la b sẽn na n dɩk rabɛ ninsã sẽn na yɩla tɩ b tõog n diga t'a yi Burkina Faso wen vɩɩsa a naase. Tɩ ba koɛɛsã na n teka zĩ-kãngã rẽ n kɩte tɩ d pʋʋsd yãmb fãa gilli y sẽn get Savane TV wakat kãngã wã.